Hasteni lukurok haino hai tabuk chobao manjunani thangphinai. Tini Delhi hakotoro himwi thangnai David Murasingno tini logi rinani thangphinai. Tam hinkhe tini obono David Murasingni bisingtwi welcome khaijakha tini selung hai khe ba tini bo Juwai sak hamnogo naijagwi tongthani. A jagao tongtwtwino bo tini Juwai sak hamnogo tongtwtwino tini bo khorang khlaiwi hai khe ba tini o khorang khaimani. Abo hairokno bini Facebook ni bisingtwino tini hasteni lukurokno, hasteni sikla hinjaknai bono logi rinai hinwi tongnairokno tini koktwma ri horjakmani koktwma kasai phaikha David Murasingni khuktwino tini phaina muchungwi tongkha hwnkhe phaimano tini norok ano logi rimano phiyaba tini chwng nokharmani si date tongo, tini sogwinani date kwrwi. Bophuru jani sogwino norok ano logi rina muchungwi tongkhai logi riphai mano. Tini Juwai sak hamnogo ang sak hamya hai khe ba tini sunstroke manjagwino Juwai sak hamnogo kwlaikha hinwi sawi khwnarikha. Tam hinkhe tini bo o Juwai sak hamnogo kwlaimani o koktwmarokno bo haino tini lukurokni bwskango sawi khwnarikha. Tini obono o koktwmarokno khwnawino tini Juwai sak hamnogo thangwi sogwikha TTADC hapangni EM Doli Riyang bo thangwi naimani hai khe ba tini obono bo Doli Riyang David Murasing bai malaiwi koklamrok sai kabukmani. Tini obono nukjakha mangpilini bisingtwi bo haino. Obono sawi khwnarikha EM Doli Riyang bo haino uanajakna kwrwi. Tini o chini phan kwrak sikla phan juan tongkho bini sago tabuk phano kunu tini uanajakna kwrwi hinwi sawi khwnarikha thangwi sogwinai bo Delhi hakotorono himwi Tiprasani khorang tisainai Tiprasani kokrokno sawinai Tiprasani manthai soktai laibumarokno kiphilwi tubunani bagwino bo tini thangwi sogwinai chini hamari manwino bo nini ani hamari manwino bo Delhi hakotoro thangwi Tiprasarokni khorangrokno tisainai hinwi sawi khwnarikha EM Doli Riyang. Teibo hasteni lukurokni bisingtwibo tini o Delhi o himwi thangnai David Murasingni sak hamyarokno nugwi kebo ba tini mwtairokno diyai laimani, kebo ba tini Ishorni thani suri laimani, ahai kheno khoroksa Tiprasa Facebook ni bisingtwi lukurokni thani kok kwcharmani mangpili bo haino kasawi phaikha, tang hinkhe obono sawi khwnarikha o mangpili rogo. Tini Christian, Hindu, Muslim wnglai phano tini jotto Tiprasani o choba, tini o Tiprasa sengkrakni chobano logi rilai tonglaimani haino tini Ishorni thani, Bhagwanni thani, tini Kaitorni thani surilaijadi, sanmung sanlaijadi, tini o khoroksa David Murasingni bagwi tini mwtaini sani surilaijadi. Bharat hakotoro thangwi tini Tiprasani sanmungrokno, Tiprasani khorangrokno bini bisingtwino khorang rihorjakthung hinwino tini Ishorni thani surilaithung hinwi tini khoroksa Facebook ni bisingtwi tong kosong tongnai lukurokni bisingtwibo obono kok kwcharjakha lukurokni thanibo tini. Hambai joto Tiprasa lukurok nai tongnai rokno. Miyani salo waisa chwng khupo mai khe chini takhuk David Murasing Tiprasani bak pandao, chini hamkraini bak pandao Maharaj ni twidulmo bai je bung Tripura to Delhi thangnani chwng bung yakung bai himwi tongmani jorao bo jokhon Assam Badarpur cross wngwi Meghalaya ni border o sok pai khe bini otirikto bwsani immunity down wngma bai, bo sleepless night wngma bai, nangmani bara himani ba pandao bo miya o conscious East Jaintia Hills. East Jaintia Hills o sok pai bo unconscious wngwi thangha. Abo jaga khupo mai khe chwng immediately chwng jugai phailiya, bono naini hiye chwng moral support, bo bai bini sakno naini hiye chwng encourage khaini phaiya. Tai loge phainai tongo chini honorable sub zonal chairman, chini takhuk Tosiram Reang, Damsara sub zonal chairman, akhe chini youth ni district president, Bromnang Khokon Tripura tongo, akhe chini former TWF ni president, chini madam Annie Chorai tongo, khe swkang chini district Tipra Mothani Vice President chini mama Surendra Reang tongo, chini Youth ni President Rojendra Reang tongo, abo khe chwng joto tini o miya chini 9:45 no chwng phai aro, tao khe presently chwng Pherek o keha guest house o doctor ni advice bai no 5 days minimum rest ladi, ari khe seriously bini yakung rok je infection wngmo, abo infection wngnai hwnma karono miya medical treatment laiye, medical advice bai no chini takhuk David Murasing tini bo Khliehriat ni keha guest house o bono under medical observation o bono twi o. Abo pana bono sanchuo bini tabuk physically bung kisa stable wng phaiha, arpho bung kaham khe rest laiya. Tei kisu din rest laiya hinkhe bini yakung belai no infection wngwi thangnai. Abo pana o ang phano personally bono advice khe-o. Nwng je, bung bini spirit no naiye chwng confident khe maio je bung 100%, 110% chini takhuk David Murasing Delhi o soknai. Aphano first bini sakno bung importance ma rigranai. Yakung se jokhon himnai, yakung se infection kwlai tongha singkhe. Abo jaga o doctor ni advice ni mutabik no bung another 2 or 3 days bung rest ma lanai. Aswk khe bung himmai nai. Bono doctor ni advice khe chwngbo bungno bono kokno ma sao. Abo panda o ang joto Tipra basi no bo kokno ma saio. Chwng joto physically phaiya nakhuk phaimaya phano chwng moral support, abini khe chwng monetary kisa misa je bai moja chwng support ma khelainai. Mami khe borokni daily basic needs o nangnai abo bini loge char panch jon, soi sat jon loge tongpai jao. Khe nai hotat emergency medical needs nangya tha, boni tei bwskango wngmaio, abo pano local, abo bo chwng khenai khe bono monetary support ma khelainai, je mai mon jora o joto chubanai khaknang mai lukurokno bo kok ma chaio. Plus, bungsa ang him tongmo bai wngya, bini loge tere koijon himmo bai wngya. Chwng local o joto Tiprasani bak panda se bung dabi kaiye tongo. Joto Tiprasani bak panda se chini rights bo se bo andolon chole tongo hinkhe chwng local o bo jan jani elaka o chwng organize ma khenai. Bo kokno chwng ang mak chaio, ang personal wngye chini elaka korbo wngtho, omo wngtho joto chini ADC amchaio chwng suruat ma khenai. Jaga jaga o sitting demonstration wngtho, jaga jaga o chwng hunger rally khenai, jaga jaga o chwng he nangkha ring khe chwng road blocking phano ma khenai in few places, aboni khe chwng continuous chwng movement khe ma thanai, chini takhuk David Murasing bung himya tongmani jora o no. Tei boso ang sanai, joto lukurokno chuba paidi, help ma khailainai, support, moral support ma rinai, je mai mo jora o chwng funding ma khailainai, local andolon ma khainai, bono chwng together we can win what we dream for it. Bono ang kok mak chaio, jotono hambai. Khulumkha jotono, nono chini Tiprasa, Tiprani borok rokno, chini bukung bara bosong rokno. Norok koyek din nugwi tong khna, iko chini takhuk David Murasing bo himwi Delhi thangnani hwnwi norok nugwi tong khna himlaimani koyek dino, hwnkha aboni Facebook live o phaimani karon omono. Hwnkha norok thangwi tong maya joto borok, hai diba na? Hwnkha norok thangwi maya phano borokni bagwi sak kaham tongthun, miya o bo mai twi chajakya koyek din ni bagwi borok fit kwlai thangkha. Hwnkha fit kwlaimani yagulo norok social media o nukkhna borok bumhai birman ma manmani bagwi. Hwnkha kisisa boni bagwi Tiprasa wngwi tongwi chini manthai soktaini bagwi thangma ba. Chwng Tiprasa wngwi Tiprasano chubana nangma hai, je jara mwtai no bisas khainai rok, Christian phano wngkha, Hindu phano wngkha, Buddho phano wngkha, borokni bagwi je David Murasing ni bagwi chwng bono chubai tongmano thangwi maya phano chwng bono, baksa ba Kaitorno lobnai, baksa ba je jara jar okomani surimani, a mwtairokno surinani bagwi joto Tiprasa maya gwnangrokno koio ta surinani bagwi. Hwnkha amo swkno ang khulumkha jotono no.